Añára cenel banai banaiyóre, Borma loiyóre, Mog loiyóre, aijja 2 bosór foijjonto maramari gorér héen hoóddiya. Yián sobse foila boro golot hotá yián. Aijjó foijjonto tará saádde ki, yián de asé, Mogore de asé, hábala gorí don, hókumot banai don. Duniyare dahái dahái añára lorai gorí, falana gorí, dosana gorí, héen ten hoi, Mogore hókumot banai don, tarár mancá yián. Bormar hókumotor duara, hókumot lori giyé de hétolla, Allaye tarár uore azab ókkol aní diyé. Arkanore kampani kiyólla banaiye Bormar hókumote? Arkan ziyán niki asé, yiánore kampani kiyólla banaiye? Yián age demakor mazé lo. Yián de Arkan, ere kampani kiyólla banaiye? Zodi koumore cánti doinna zodi óito, koumore koum buli hoi bukot loiyóre zodi ham goitto, edún fitna iín uiththó né? Fitna iín goráiye hone? Bormar hókumote. Rekain firini banaiye banaiye. Ehón Bormaye ikela di giyé goi. Bormaye hoóde, Moge hoóde, 14 thaun ore hoóde kobza goijjé. Hín añára Ruáingar dalal ókkolor torfóttun abas neeler. Ruáingar dalal ókkolor torfóttun abas neelli. Híyan buzá no foribó né kiyólla hoiyé? Kiyólla goródde híyan buzá no foribó? Ítara zodi faitto buli óro Mogore háwala gorí di felaito. Ói, añárattú Moge logi giyé héen hoitó ba. Mogor ham solto de duni Borma edde Mogor. Ehóno aijjó tuáñr ki asé eçé? Híyan hoó sai. Rekain firini óile ítara Moge de asé abar Arkan Army buli hoi nam kiyá diyé? Fuañre fuañre misá hotá soóya. Arkan Army buli hoi nam kiyá diyé? Rekain Army hone don accíl? Iín politics dúka. Iínor mazé ar noóile fura hók loi, right loi za foribó, ar noóile Rohingyar zaga, Rohingyattu alok gorá foribó báiyain. Tuáñrare honodin cánti no dibó ítara. Duniyare deháiyore sábai dehái, óttu eddila goríbo, untú bútottu óde zulum gorá táibo. Etolla añárattú zinne hátiyar dóijje, iín hókumotor ham gorá foribó ítarattún. Toi cánti faiba de. Rohingya koumottún, Rohingya koumore sóñla foribó. Toi cánti faiba de. Gulami hotá ar no hoiyó. Moge loi zaibó, Bormaye loi zaibó, hín no hoiyó ar. Bormattú zodi mone hoódde óile, aññí beggún foóila no buzí, aññí Arkanore, Arkanor rekain firini hári di félailam. Rohingya hoódiba, Rohingya tayensa, Arkanor zominot tuáñra sóñlo goi. Aññí hókumot goijjum. Héen hoódde óile híyan añára razi así de. Edún lali kiyólla baçódde? Rohingyar dalal ókkol zendilla asé tuáñrare hoóidde. Dalali gorí félai dó goi. Ín kessú no. Aijja kiyá buzí no farór? Aijja kiyá gulami abas dór? Tará otó duggúa. Zetodin foijjonto no fare, etodin foijjonto tará héndilla gorá táibo. Koum ibáre gulam banai no fare, etodin gorá táibo. Ar Rohingyar bútore dalal hon no buzíba. Rohingyar nainganza hoóde híba ek lombor sobse foila dalal híte. Híte añár baf uggúa, fua uggúa, zibá uggúa. Gulam banaibólla sáat dine. Foicá loi ende fúta no. Bormar foicá loi, Mogor foicá loi. Etolla inor uore kéyal gora foribo onorattú. Añárattú hono kiyór giya gole zana forer. Bormaye añára ziyán niki añárar hók loi félaiye, yián duniyair mazé, duniyaire zanaiyóre redumá ceña goittó hoó. Háliya Mog ín táibo goi. Aijjó foijjonto kalla Mogor musolmanor zagare aniyóre barak gorí der, on gorer, en gorer, ín lali kella baçaudde. Hé? Ín háre hoódde? Háre buzódde? Te age bari diyé de no né? Beggún de félai de no né? Ruáingattú hári loi loi. Eçe Mog hottá accíl eçe? Mogor zaga hottá accíl? Zedún zadi maindé Ruáinga zobinor mazé, zedún iskul baindé Ruáinga zobinor mazé, zedún zadi ma musáda goijjé Ruáinga goijjé de, zedún iskul baindé Ruáinga goijjé de. Eçe Mog hontú faiba? Bacá Mog hoddún aniyóre tuáñrare hótom goríbolla tarare ainné de, ín hone goijjé? Bormar hókumote goijjé. Duc kár? Bormar hókumotor. Mogor kiyá duc óito? Tuáñre dile tuñí búta besa kina ói zargói de no né? Tuñí musolman hoó de no né? Musolmanottú dinottú fárai zargói de no né? Yiántu maiyafua uggúa uçíyore, maiyafua sóbi yián hoçé giyói. Maiyafua uggúa uçíyore, forda kiyólla luwa foredde? Elóm añára no zani niki? On niki, en niki, hon hoódde? Yá magi hún tuittí. Anuaijjar magi uggúa asé ba. Yá uggúa magi yá. Ibá hono forda loi de no. Ibá rait faibolla buli ar cítkale berai de. Kiyá híba fordar hotá hoiyé de, fordar inkar goijjé de no. E din Islamor inkar goijjé de no. Ibá óde Anuaijja magi dile óde. Maiyafuainde facility kiyólla no loita, no dito. Ruáinga koumor elómdar zindigi maiyafua uggúa morotfua beggún ham asé de no nai taralla. Mogor hókumot ki ówa foribó? Ruáingar ówa foribó. Tuáñrare sómala foribó. Tóile tuáñra iskul fori faribá, elóm fori faribá, gúm gorí faribá. Toi tuáñra zodi sóilla no táile, sóilla no táile óile, zedún elóm foijjé de maiyafuain ókkol beggún zenakur maiyafuain no? Tuáñra hodún maincé át diyé héçe, zaga híyanot. Sai hoó sai, hono basi faijjó sai hoó sai, hoi aiyó. Te tuáñrare zena gorí din Islamore báñgiyóre, tuáñrare elóm foitto hone hoiyé? Din Islam hín asé niki? Zena gorí gorí fas óiyo. Tuáñra hodún gulam? Te hétolla hoóidde báiyain, iín tin cúri de feloni, etek goitte goitte demak, e koumor hotá, e demak homa golti golti demak kúta hóraf ói zabe. Tobe yó dua eggúa foriba. Ze honikiyóttu demak zasé córe giyé goi héndilla uáin en golti golti. Zodi tuáñra musolman ódde óile, fañs ottó nomaz daiman foródde óile, tin tosbí ada gorí, sinar uottú engori hát diyóre, يا قوي القادر المقتدر قوّ قلبي. Híba hán motto fori zodi sina mafud ódde óile, jowal dhile goijjé fán, zendilla jowal asé, jowalore ragom mari maille mottor hótom ói zagói de no né, masaha ói zagói de no né. Héndilla saf gorí tuáñr kolofor mazé zin niki oinno diyan ókkol goillé hín beggún saf.